Bawa banjir gini ya. Iya. Eh. Tuh banyak pada rubuh. Iya. Rubuh. Rubuh di sini. Oh, gua nggak bisa juga, boy. Airnya lumayan. Berarti gede juga kemarin banjir. Banyak nih hujan. Yo teman-teman, gua lagi jajah galam lagi nih teman-teman. Sama pasukan jajah galam nah udah duluan. Nah, sekarang gua mau rencananya mau nyari bahan makanan lagi teman-teman, buat nanti gua olah. Nah, ini masih di kebun pisang teman-teman. Tuh. Nah di depan ada Bang Tatang, ada Bang Tiar, nah ada si Jidun juga teman-teman, bocil-bocil yang ikut. Nah lokasinya kayak gini teman-teman. Tuh, kebun pisang mulu. Mana? Yuk, ayo. Udah beberapa hari ini hujan terus teman-teman di Bekasi. Ya agak belepot juga jalanannya. Malah ada gempa malah. Oh iya ya, gempa ya Bang ya. Tuh gempanya cuman 4,9 Bang. Coba kalau 8. Mau angkat 100 ya. Iya rontok. Nah, ini lokasi. Nombak Bang? Ya, nih. Apa Bang? Belut. Wah, belut teman-teman. Oh, mantep Nur. Gila. Gas lah. Ada itunya, tempatnya. Plastiknya? Plastik. Ah, tenang. Tuh, teman-teman. Buset. Apa ngeriket ya, Bang ya? Iya, buset. Oh, awas kabur. Tegrep, tegrep. Buset lo, Bang. Cepet banget, Bang ya? Iya. Batak dulu, batak. Plak. Gimana bataknya? Gini. Nah, dah. Urut. Dah, tuh. Tuh, teman-teman. Menglaris, Bang ya? Iya. Menglaris, teman-teman. Lumayan Bang Tatang nombak satu biji. Ya kudu jeli juga ya Bang Mata ya? Iya kudu jeli juga ya. Dia ceng gondok tadi goyah-goyagan mah itu. Mana dia? Suaranya cepakannya mah. Apa, Bang? Kena. Wih. Wah, gabus teman-teman. Saya kagak ngeliat pisan Bang ya. Nih. Tuh, Jidun. Dun. Langsung masukin. Tuh, teman-teman. Lah, kamera belum siap, teman-teman udah semplok Oh, kayak. Iya, sih. Kira siap. Iya. Aduh. Saya kagak ngeliat pisan, emang udah kelihatan Bang ya? Kelihatan gelembeng. Iya, makanya. Teman-teman, Iya, main teman-teman. ya, Bang. Udah dapat dua kita emang ya. Iya. Dapat 2 poin teman-teman. Cocok aja deh teman-teman. Kelihatan gelemak-gelemak cocok ya Bang ya. Cocok lah. Gua pesan ikan apa kayak udah pesan belakangan. Itu Bang ikan bukan buntutnya Bang? Bukan. Bukan. Buntut. Pokoknya kalau udah kena mah. Jaga-jaga, jaga-jaga. Cocok. Kita dulu. Cocok itu. Nunggu aba-aba. Jegat, jegatin, jegat, jegat biar nggak pergi. Tuh. Kang, jaga Kang. Itu tuh dua tuh. Tuh, Mang, tuh dia Mang. Iya, Itu kena tuh, itu. Kagak. Kena itu. Kena gue ya. Mana? Kena. Kagak ketahuan. Tuh, kena. Aduh, Wah, gede banget, kagak ketahuan. Nggak kelihatan Bang ya? Kagak kelihatan. Ini satu lagi ternyata. Nih, Dun. Tuh, teman-teman. Wadah, teman-teman. Tuh, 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 kumpulin. Ulin Dun. Plastik Dun. Kejok bang. Kena nggak kira-kira? Oh, di bagian. Oh, wah, Oh, ngajol bang. Ngajol. Kalau cepat kayaknya bang ya. Iya. Tuh, gabus. Gabus. Itu keluar. Iya, tapi kok bawah tuh turun lagi dia. Bawah bang, tadi bang keluar leor bang. Bayang-bayangannya mah. Bawah. Turun. Oh. Oh iya teman-teman. Nah. Tusuk. Tusuk ya teman-teman. Wow. Buset. Kemana dia? Jalan. Tuh. Sini ya? Ya. Iya kayaknya sih itu. Buset. Wih. Wih. Mingkem ya bang. Kagak. Masuk lubang ya? Masuk lubang teman-teman. Tapi nggak terlalu gede bang ya? Nggak terlalu gede. Kecil. Anakan. Iya. Iya. Kecil mana? Di sini, dari sini aja nih. Mas. Hah, tahu. Kagak, orang kecil banget. Kecil ya, anakan ya. Anakan teman-teman. Tuh teman-teman, anakan teman-teman. Lumayan. Ilah, ilah. Anjir. Mental. Mental eh. Gila masih kuat ya. Tadi udah luka dia tuh. Parah. Aduh. Siap, semprot aja. Aduh, pakai sekut nak. Kena kali. Kena ayo. Gogo. Astaga. Jadi Dun. Apa Dun? Agak di situan. Nah, ya itu. Rokok ke bawah. Kena itu. Hah? Ada. Ada nggak? Nggak ada. Masa nggak ada, Dun? Mingkem ke dalam berarti. Kagak, kena itu. Gede lumayan. Coba kirian, nah situ. Nggak ada. Teman-teman, kita bersihin dulu teman-teman nih hasil jajak alam kita malam ini teman-teman. Tuh lumayan teman-teman. Wah, lompat gede banget. Mana? Tahu? Situ bang. Dibuka plastiknya. Untung masih kepal teman-teman. Lompat teman-teman. Lompat teman-teman. Paling gede bang ya? Iya. Tuh. Gede banget lah ya. Heeh. Kodok encet. Ke bawahnya aja ya? Tuangin. Kan dua. Dua satu? Dua. Sama bayangan. Iya, hidungnya. Aduh, anak. Banceng. Oke, serokan mah tadi banyak ya. Di pondok. Awas. Banyak kenor, orang baru main layangan lu. Oke. Ya, kita masak. Udah dibersihin bang ya. Iya. Tuh teman-teman. Wow. Ini lagi. Kita rebus sebentaran ya bang ya. Iya. Tuh, teman-teman, direbus teman-teman. Ya. Secukupnya aja. Minyak mie emang ya. Minyak mie. Wangi. Weh. Pasti mantap, oi. Weh, mantep nih mah. Aduk terus Mang Tatang. Aduk terus. Udah langsung nih. Langsung Tublekin? misalnya. Ya. Tuh, tublekin. Iya. Wah, Bumbunya bereokin. ya. Ayo Mang Tatang aduk-aduk, Mang Tatang, aduk-aduk. Wanginya teman-teman. Weh. Ini mah udah. Teman-teman wanginya. Ih, panas ini mah. Ngaduknya ya. Nggak ada itu. Apa? Tempalan. Kekeringan ya. Kecap kecap. Nah, Jilat terus, Dun. Jilat terus, Dun. Wah, teman-teman ini mah sampai cobain dulu. Kodok. Kodok, kodok, kodok. Bang Jun. Sampai kekeringan. Mantap banget teman-teman. Begini gurih banget ya. Iya. Saya kagak keduman. Masa nggak bisa pakai sumpit? Ikan lemon. Hitam. Teman-teman. Gurih banget teman-teman. Iya. Renyes, renyes. Kodok kangkung. Oh, sampai cekrah ner. Teman-teman. Pulang. Pulang. Dapat tulang ya? Gurih banget teman-teman. Mat. Bawah. Bawah. Gurih ikan kecilnya ada ya? Temen enak. Ikan bebek. Kayak anu, kayak makan di tempat bui. Apa cekrah banget teman-teman. Apa tangan turun semuanya. Kalau takut kagak keduman ke mana? Tuh teman-teman. Keringan sampai gini. Saut. Ayo. Teman-teman. Ini karena ikannya tadi digoreng bentaran bang ya. Jadi duri-durinya pada tajam ya bang. Iya, saut. Pada saut teman-teman. Tapi nikmat banget teman-teman. Aduh. Muka di air ini. Comot. Balik kita. Mau nyomot air teman-teman keduluan ada yang keselak katanya. Teman-teman. Ipin. Oke teman-teman. Ini kayaknya singkat banget teman-teman. Gue mukbangnya ya. Tuh. Ikannya nggak Soalnya di nempel, ikannya nggak ikan dimakan. pada nempel teman-teman. Jadi kalau ini karena direbus ya teman-teman, jadi agak tajam gulingnya. Tuh masih terguling. Aduh. Gurihnya sampai kayak kenyohor. Oke teman-teman, nanti kita lanjut lagi bang. Ya. Lanjut lagi teman-teman besok video berikutnya. Jos mantap. Ikutin terus, jangan lupa. Jangan lupa.